Ağaçtan gölünde yahut yeğenetten gölünde yay. Gölünde ben barışarım, sizden bizde gölünde yay. Ақсақалдар алқасымен, ауылдық әжелер алқасымен ақылдаса келе, мына әжелеріміздің ұсынысымен үшке бөлініп, үш топқа бөлініп жарысайық деген соң, міне 12 ауылдық округті 4 ауылдан біріктіріп, үш команда шығарып, бүгін керемет байқауды ұйымдастырғалы отырмыз. Мен бізге білінбей-ай, алмағашты. Ұлттық тәрбиеде ұмытылып бара жатқан осындай салт-дәстүрімізді жастар білсін, үйренсін, шабақтауды білсін, түрін салуды білсін деген мақсатпенен біз осы жұмысты бастап отырмыз.